Nimba uri umurundi, nimba uri umwana w'u Burundi kandi ukaba wishimiye kuba uri umurundi, gushigikira Madiba ntaco bitwaye kuko uba wishigikiye, ubushigikiye igihugu, ubushigikiye idarapo ryacu. And at the same time ikintu tudahabwa twebwe abaririmbyi si jewe gusa, mugabo reka nivuge je ubwanje, support nabwo ari kirenga. Madiba uri muri generation twovuga yuko kuva 2017 urunganwe rw'iwawe hariho benshi bahagaritse, ariko wewe uracapambana. Nizihe nguvu uri kurakoresha kugeza yaho ubu Madiba kungene turiko turamubona ariko aza gushasha? Arabaye ingorane kuri kote za Double J na Kiriku harageze aho agwara aca mu bitaro. Double J nawe aca yibaruka ikibondo, aca mu bindi bintu nyene mwarabibonye. So for me nivyo tuma mpagarika gukora, and at the same time harabaye ibintu nyene vyinshi. I don't want to talk about it on medias, but kubwanje je nemera mu bikorwa byanje. Amesema amedata nami nisondoke nkamwacha, nataka kwa nami. They say what them say and they say hello my baby number bwana, ladies gentlemen, mrameze fresh nizere ko mumeze neza kumande zose zisi. As you know, call me, my name is Alvin Gucci Janjalao Sharpshooter, the morning star all the way from Burundi, Bujumbura. Barundi kazi mukunda kudukurikirana bivanye aho muherereye hose. Uyu munsi n'umunsi udasanzwe, uyu munsi n'umunsi twovuga yuko turi ku kibuga ciza, turi Bujumbura, ikibuga citiriwe Airport Melchior Ndadaye. Murabona yuko nama nabibabwiye umutekano uba ari wose, akayaga kabari kose. Ngo uyu munsi ngo bimeze gute? Uno munsi tuje kwakira umwe mu baririmbyi, umwe murunganwe ruriko rurabikora neza. Ntirutanguye kubikora uno munsi, gwatanguye kubikora kuva na kera, ariko muri iki gihe ariko arabishiramwo ingufu nyinshi cyane zitandukanye. Uyo nawe ninde? Ni Madiba the Classic. Dufise vyinshi tuza kumubaza Madiba the Classic, aho uyu munsi aza kuba ashise i Bujumbura, aho yaramaze igihe kitari gito atari ngaha mu Burundi. Nk'abadasinzira tuba turi ku mwanya kugira turonke exclusive zitandukanye, nkumwe mu baririmbyi dusanzwe dukurikirana, nkumwe mu baririmbyi dusanzwe dufana, nkumwe mu baririmbyi afise indoto, afise inyota zo kubona umuziki wiwe ukoza amateka, umuziki wiwe uzanye hinduka mu gihugu cyacu ciza cy'u Burundi. Nk'abadasinzira nitwigera dusinzira, nta na rimwe tuba turi ku mwanya kugira tubaye ibintu bimeze neza. Nababwiye umutekano ni wose, akayaga ni kose, namwe muravyibonera nk'abadasinzira. Behind camera Mr Vibe, gumana nanje kumeze fresh cyane. Yes wahuze wa Yaga Tech TV Classic amaze gushika ku butaka bw'i Burundi. Murabona yuko look yiwe yonyene kwanza biranagaragara yuko tunapasha kubashigikia. Yes sir. Wakunzi wa Yaga Tech TV, murabona yuko Madiba the Classic yamaze gushika. Aha tuko turaraba kungene tworonka location ahantu hameze neza, ahantu hameze neza kugira dushobore kuyaga ibibazo bitandukanye. Murabona yuko yashitse neza. Yes, nkuko bisanzwe abakunzi b'umuziki wa 257, uno munsi simvuga abakunzi ba Star TV canke abakunzi ba Yaga Tech TV, vuga ati abakunzi b'umuziki wa 257. Uno n'umuririmbyi bamwita Madiba the Classic. Uno mwanya turi ku kibuga c'indege, aho kera twabona abaririmbyi badafata rutema ikirere bajya gukorera hanze y'igihugu akazi kabo canke ku muziki, tukabona baguma bakorera ngaha, bamwe bakanabita ko ari abaroko bivanye nuko bakorera ngaha gusa. Ni Madiba the Classic katumuramutse tunamwakira mu gihugu ca Mata n'ubuki. Inyuma y'ukwezi kose atabarizwa hano, tugiye kumenya ati mbega Madiba the Classic yari mu biki, yariko arakurikira. Katumwakire, karibu cyane Madiba the Classic. Yo, what's up? What's good? Umeze neza? Ameze neza cyane. Namwe ni more. Gusa nari nansi ibintu vya media gusa mwebwe sinzi ngene mwashe. It's because like I don't like interviews murabizi, but ariko tuba turi kumanya kugira tuze turonke exclusives zitandukanye. Urumuririmbyi kandi utegezwa gutanga content.
Okay, ni bien nta kibazo. Okay, Madiba the Classic wari umaze igihe kitari gito hafi nk'ukwezi kose utari ngaha mu gihugu. Mu kugenda uvuye ngaha i Bujumbura waragiye ariko nta na kimwe wigeze umenyesha ko ufashe rutemikire rugiye. Ariko twarabonye amafoto agaragaza uri mu gihugu ca Tanzania. Dukeneye kumenya Madiba the Classic yavuye ngaha i Bujumbura agiye muri Tanzania mu biki. Ibikorwa vyamujanye ni muziki canke hariyo ibindi tutazi vyinyegeje n'indani. Mu bisanzwe je nkuko musanzwe mubizi ndakora music, umunyamuziki. Ibyanjanye muri Tanzania ni music, at the same time yeah, twari tugiye gukora ibikorwa nyene. Yeah, kandi simaka ngo ndabibamenyeshe kuko tubibamenyesha mu bikorwa. Yeah, it's project after project. Kubera ki mu kugenda utashimye kubigaragaza? None mu kugenda narasezeye no kuza ngarutse na aruwo nabibwiye. Gusa mwebwe sinzi uko mbe Starboy mwabimenye gute? Niwaze wenye rega ukivuga niki wacu umusaza tutezwa kumenya makuru abandi ko bagitaye gusa ikibazo cyambaza ni iki wagiye mu gihugu cya Tanzania ukwezi kose novuga ko ikibazo cyari kiri mu gihugu cya Tanzania novuga ko cyatanguye ari yuri ndetse n'ubu ubonye security si nziza cyane byari bimeze gute byagutwaye hariya kubikora hariyo situation itameze neza imeze kuri so biriya bintu byashoboye kuba namwe mwarabibonye nabwo byari byoroshe kuba mu kindi gihugu hafi ukwezi kose muraza ama dépenses yutaba like you upanze cyangwa yuba urara mu hotel ufungura restaurant and everything so dépenses zabaye nyinshi at the same time twarakoze ama project menshi agiye atandukanye. But it's all about work. It's all about work, and I'm here to push our industry, and that's it. Yeah. Kabisa indirimbo iheruka gushira ahagaragara yakorewe mu gihugu cy'u Rwanda ndetse yanatuye amafaranga menshi. Ugiye ku mu video Vixen n'umwigeme mwiza cyane, ugiye ku ma location meza cyane, ugiye no mu bikoresho bimwe mwagiye murakoresha muri video byari byiza cyane bigaragara ko indirimbo izimvye. Bisigura ko inyuma yaho uragiye mu gihugu cya Tanzania. Twebwe nk'abakunda umuziki cyangwa nk'abakigikira umuziki cyangwa nk'abawupushinga kugira ugere kure tubona yuko wagiye mu kazi tuvuge ko ari strategy nshasha kuri Madiba gukorera hanze y'igihugu bitandukanye no gukorera hano bimeze gute mu bisanzwe niko akundi kurondera standard good quality no kwagura imbibi like different connections kuko gukorera ngaha mu Burundi turamaze kuhakorera nimbari gupushinga music yacu ngaha turamaze kuyipushinga bihagije and at the same time we just need to explore the world hirya nino tubandanye tuzana izindi quality kuko nitwo kwama turi hahandi nyene we need to grow and like kwerekana ko hari icyo ushoboye you need to do different to others yeah that's it kabisa Madiba n'umuririmbyi mwiza kandi cyane ndetse n'umwanditsi mwiza cyane namyenda nabivuga kare muri introduction nakoze ariko kenshi nama nibaza kino kibazo no kimubaza Madiba ngira kumbure yoshora kucishura abakunzi b'umuziki nicyo ikintu Madiba adakoregwa cyangwa nicyo ikintu yifuza ku bakunzi b'umuziki cyangwa ku supporting umuziki yaba ba promoters bategura ama shows kumbure uno munsi Madiba abuze yumva yona bashinja muri kano kanya kubera ko Madiba numwe mu baririmbyi bameze neza cyane ariko the support ahabwa simba mbona kwikwiye habuze iki nihaye message wohereza abantu bari kwadugikana muri kano kanya je cyo no basaba gusa nuko nimbura umurundi nimbura umwana w'u Burundi nanje ndi umurundi kandi kuba turiko turakora music nibisigura ko tuba tubikora ngo kugira tube famous ahubwo tuba tumenyekanishije igihugu cacu mu makungu mu mahanga hose bakakimenya so nimba uri umurundi nimba uri umwana w'u Burundi kandi ukaba wishimiye kuba uri umurundi gushigikira Madiba naco bitwaye kuko uba wishigikiye ubushigikiye igihugu ubushigikiye idarapo ryacu and at the same time ikintu tudahabwa twebwe abaririmbyi si jewe gusa mugabo reka nivuge je kubganje support nabwo ari kirenga and at the same time we are working tuba turiko turakora so nk'ubu gerageje kuraba abaririmbyi situation ibihari ariko tukitanga umuntu ugafata amatike y'indege ugafata videos ugakorana n'aba directors bakomeye ugakorana audio mu ba producer bakomeye ni ibintu bitaba byoroshe kuko hariya dukoresha money like ziri like foreign money
ziba ziri hejuru cyane kandi biba bihenze. So ni ikintu cyo gushigikirwa, tuba dukwiriye gushigikirwa bivanye n'ukuntu abantu tuba turiko turayitanga. Urumva, so if you need to support, just support us and that's it. Madiba, uri muri generation twovuga yuko kuva 2017 urunganwe rw'iwawe hariho benshi bahagaritse, ariko wewe uracyapambana. Nizihe nguvu uri kurakoresha kugeza yaho ubu Madiba kungene turiko turamubona ariko aza gushasha? Dusubira inyuma gato akabazo k'amatsiko. Muri uyu mwaka nyene tutararangiza umwaka warashoye kuja mu gihugu cyo mu Rwanda, aho icyari cyakujanye ndumva ngo wari wagiye gukora video y'indirimbo yawe wewe na Kiriku na Double J, nubwo bitakunze ucu urasubira kandi uragaruka mu Burundi. Ituru kandi ya kabiri ikujana ugiye gukora indirimbo yawe ku kanyuma. Ubu naho twumva kandi ngo ugiye muri Tanzania. Abaririmbyi bakomakomeye twovuga yuko ushobora kuba mwarahuye nabo hariya mugakorana, bo bari bande nimba atari banga? Mu Rwanda nta muririmbyi n'umwe turakorana. Mugabo we linked up with a couple of artists. Twarashoboye guhura na Bwiza, twarahuye na Amalon n'abandi, but ivyo si, I don't need to like talk about it so much on this platform, but kubwanje mu Rwanda nari nagiye gukora ibikorwa byanje. And at the same time nk'ubu mvuye muri Tanzania gukora ibindi bikorwa, so wait and see, just support and nimwibagire gukora subscribe on my channel. Ariko ku kibazo cha Kiriku na Double J kuba indirimbo wari wagiye gukora ya video vyagenze gute kugira ivyo ntibikunde? Video iracyari on pending kuko haragiyemo ibintu novuga ko muri contract twari twumvikanye harabaye ingorane kuri kote za Double J na Kiriku harageze aho agwara aca mu bitaro. Double J nawe aca yibaruka ikibondo aja mu bindi bintu nyene mwarabibonye. So for me nivyo tuma mpagarika gukora, and at the same time harabaye ibintu nyene byinshi. I don't want to talk about it on medias, but kubwanje je nemera mu bikorwa byanje kandi ndazi ko like ndafise abafana, ndafise abankurikirana, and at the same time ndafise izindi ndirimbo ziri kuza nebiteka izo ndirimbo. Mu makuru y'ibanga biravugwa yuko ari umu artist akomeye wo mu gihugu ca Tanzania mwashoboye kubonana mu rugendo rwawe, ariko ntabwo washatse kubigaragaza ubishire ku mbuga. Yo barindega Madiba muri Tanzania. Ego. Muri Tanzania ho ni benshi. Muri Tanzania ndafe mwaranakoranye ariko nta post nimwe yabigaragaje wowe I don't need to post. Twabonye gusa video uri kumena champagne muri studio. I don't need to post. Champagne no umuntu supporting a music, and by the way big up to him, no umuntu ariko arakora murabibona akwiriye gushigikirwa. Mumushigikire kuko simaka ngo abari gukorera nga music ariko arigirira promotion like mu bihugu bitandukanye is going so fast, so he needs support. And at the same time kuri jewe arabaririmbyi benshi twakoranye muri Tanzania ni benshi, and sinovuga umwe kuko bobo ni benshi cyane. Mama wanje ari kuzuba like je nibaza yuko twomureka kagenda. Madiba ugira ibihe byiza ndetse n'umuziki mwiza uzutugwemo gusa igihari ni gusupporting yagateka umwanya wo kuruhuka. Thank you. Asante sana bakunzi ba Yagatech TV, nkuko mubibona twababwiye ko Madiba the Classic yamaze gushika mu gisagara cyacu ciza ca Bujumbura. Nk'abadasinzira tuba turi kumwanya kugira tubahe exclusive nyinshi zitandukanye. Atubwiye yuko afise ibikorwa bidasanzwe aje avanye muri Tanzania, kandi ari mu kazi. Madiba numwandisi mwiza, Madiba numuririmbyi mwiza, Madiba numuririmbyi afise ishaka, afise n'ahantu akeneye gushikana umuziki wacu mwiza wahani wacu mu Burundi. Asante sana. Behind camera Mr. Vibe.